porque él con sus hábitos alimenticios mantiene a raya las plagas en la agricultura, evitando así el uso excesivo de venenos, topicidas, raticidas, que de no tener demasiado cuidado esos venenos podrían terminar llegando a nuestros hogares. Así que aquí tenéis a un colaborador incondicional de nuestros ecosistemas. Ratonero, bueno, su propio nombre también nos da una pequeñita pista de cuál es su alimentación, que como ya os decía está basada en los roedores, ratas, ratones, topillos, pero le podemos ver cazando otras especies, por ejemplo reptiles, insectos, a veces incluso se atreve a capturar aves en pleno vuelo. Venga, pues